Awe den Kurason pa Deporte nos a kombersá ku Rafi José, un hóben ku a lanta na San Nicolas, kumsa su karera di beisbòl, despues el a move pa Kòrsou. Rafi a bin Kòrsou i el a join Royal Scorpions. Rafi, kon bin e skohensia ei, Rafi? Bo sa ku mi a bin Kòrsou un manera un tiki partikular ku mi a bin pa pasa un dos siman di vakansi pa mi bai bèk. So mi tata tabata biba kinanan. Anto ora mi a bin Kòrsou el a puntra mi si mi ke keda serka dje. Mi di no, mi puntra mi mama promé. Si, aki ta mama ta konta pa mi. Anto e ora ei mi a papia ku mi mama, e di no, nada, pero e ora ku mi a yega Kòrsou mi ku dor ku nos a hunga, mi a hunga hopi den selekshon ku hungadónan di Kòrsou, mi ku Marcel Brigida a sera un amistat hopi bon ku otro. Anto mi a yam'é, mi a bis'é mi ta na Kòrsou pa un par di dia. E di ku mi, amo sa nos a train awe. Mi di, no, no, mi bin ku nada di beisbòl no. Mi ta na kas, mi tata a presentá un mener ku ta defuntu Wilfrido Valerian ku ta un miembro direktivo di Scorpion. E di, a Marcel a manda mi buska bo pa bin train. Mi di, no, pero mener mi no a bin ku nada. E di, no, nos tin spike ku guante ku tur kos pa bo. Mi di, no, pero mi no a bin pa keda akinan. E di, no. Anyhow, mi a bai train ku nan, anto Nan a bisa mi, ok, si mi ke un ku nan, nan ta wak, si nan por, nan ta wak un trabou pa mi. Anto mi ta kosa, mi no ke oi. Sa kosa, mi a keda, mi a haña un trabou. Anto mi a bai Scorpion pasobra dor ku e amistad ku mi ta tin ku defunto Willy Peters, ku Marcel Brigida nei, ku Jojo Wilson nei, anto mi a join e ekipo ei. I mi ta kere ta un bon skohensia tambe ku mi a join e ekipo ei soba ta e tabata un ekipo ku mi a hunga henter mi karera kinanan kuné i den poko gai ku ègt Hopi rèspèt. Hopi rèspèt si. I bo topa Andres tambe den? Si mi a topa Andres tambe den dje si. So mi a yega haña Andres den e ekipo ei. I nos tabata un grupo hopi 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 será ku otro, hopi será, hopi será. No so no solamente nos tabata pelotero, pero un amistad ku bo por bisa manera ruman un par di hungadó, mi ta hopi bon ku Willy Peters, hopi bon ku Marcel, Andres van Zijl nos nos a hunga bala huntu na Aruba. Pero tabata un un ekipo no lokual mi a gosa semper di e ekipo e no tabata un ekipo ku hopi hungadó pero e sistema ku e hungadónan aki tabata train nan ta pone un training djadumingu meinta seis ora Di mainta. Di mainta bo ta yega vèlt seis or tur hende tei asina ku bira un tiki kla Pero bo ta bo ta yega bo ta kore ku los ku asina ku bira un tiki kla ku bo por mira bala treinen kuminsá. Tur hende presente djadumingu meinta seis or na treinen. Esei ta di éxito di Royal Scorpions, wiri? Si, si, esei tabata e éxito di ekipo. E ekipo ei ta un ekipo pa mi hopi grandi, hopi grandi den historia di beisbòl di Kòrsou i di Antias. I natural na Aruba ya bongo den selekshon Antias, pero bin Kòrsou el a bira muchu mas grandi, bo tabata mas frekuente den selekshon di Antias. Sí, sí, bon, ma ma hunga den selekshon for di aña seis shete ku mi a subi doble A, mi a partisipá den selekshon di di Aruba, di Kòrsou, di Antias, for di seis shete te ku 88 ku mi a stòp, ku eksepshon di un bia ku nan a bai Panamericano na Venezuela ku mi no a partisipá. Pero for di rest mi a partisipá den tur tur selekshon ku ta tin. So Rafi, nos bai bek na Royal Scorpions me e tempu ei ku Blue Hawks ku Felipe Segundo. Kon e ambiente ta ta na Rif? Wel bo sa no, ku mi bisa bo i hopi bia hopi hende ta kere kos aki. Bo tabata haña hopi hende na stadion, pero no puntra mi ta kuantu hende ta tin pasobra ami mi donga bala mi no wak den tribuna no. Mi konsentrashon ta riba tereno ei. Anto bo un kos ei, hopi, hopi, hopi hende tabata bai wak beisbòl. Mi ta kere ta tin hende bai wak beisbòl sin sa ke ta beisbòl. Pero hopi hende, hopi hende mes. I e teamnan tabata duna bon bataya tambe, si. Un tempu den futbòl nan ta gritaba, Ey Rubiano! Nan ta gritaba Rubiano ora pa yega nobo nobo. No, bo sa, mi ta kere ku hopi hende no sa ku ta mi ta Rubiano kinanan, bo sa. Hopi no dor di nan ta tende e fam Josefa nan ta kere ku ta Jacky mi ta pero mi lombrishi ta na Aruba den village e nan ta dera. Rafi nos tin ku bisa si ku bo señora tambe ta un sosten pa bo despues ku bos nan a kasa den bo karera di beisbòl ka kontinuá. Sigur sigur pasobra ta hopi bia ku Durante muchanan tambe, mi señora semper a cooperá cu mi den e sentido cu mi ta bay train trankil, mi ta hunga mi beisbol trankil, e ta take care di tur sobrá cosnan. Sí. Sí, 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 hopi importante. Esei mi sa cu mi ta hopi agradecido. Mi a casa cu un bon señora. E unico punto tin biaha nos ta bisa e tempo ei ta tin luz riba tur tereno y toch e nivel tabata top. Y awor cu tin tur cos, Falta algo. Bo sa ku mi ta bisa ku nos tabatin hopi talento, awor aki tambe tin talento, pero e lokual ku nos no tabata tin e tempu ei ku tabata entrenadornan ku tabata sa presis kon e kon mester ta. Awor aki e muchanan tin enfrentá ku mas grandi ku nos. Tin mas hende studiá den e deportenan. Tin mas video, tin mas televishon, tin mas tur kos, pero tòg e e amor pa e deporte nan no tine, mi por bisa. Òf mi ta bisa tur, mi ta generalisá, pero hopi nan no tine. Mi ta kere nan ta un deporte pasobra por ta nan por skòp un bala òf nan por tira un bala, nan por bula, nan ta praktik'é, pero no mi ta kere ku nan tin e ègt e deseo di praktiká e deporte. Rafi pa nos bay termina e tempo ya si ta tin scoutnan ta bin mene awo hopi di nos peloteronan la yega Grandes Ligas tanto di Aruba como di Corsou. Bon mi ta mi ta mi ta mi ta kere cu si bo sa mi ta kere cu si hopi bia mi ta masha codoloso den e pida pasobra ya nunca bo no sa unda bo suerte ta pero hopi hende no sa cu na aña seis ocho hungando contra Puerto Rico na Aruba Mi a wòrdu di scout, pero a pasa kos ku mi a sa despues, ku mi a wòrdu boikoteá sin mi ta sa. I nunka bo a trese dilanti? No, no, no. Esaki ta promé bia mi ta bisa kos ei públikamente. Promé bia ku mi a wòrdu boikoteá. Den wega di Puerto Rico. No, m'a wòrdu boikoteá dor di un hende. Di un hende. Pero hende kòrda e wega kontra Puerto Rico, Aruba gana e wega final, kaminda ku Andres a dal e honron. Andres a dal un honron, laga Puerto Rico den tereno, kaminda nos a gana Puerto Rico tres pa dos. M'a wòrdu di scout den e wega ei. M'a papia ku scout. M'a topa e scout ei na aña 84 na Cuba. Mi tabatin 34 aña e tempu ei. Anto e di ku mi. Bo ta kòrda mi? No. Mi ta, e di mi ta tal tal. Mi di, oh, bo ta. E di, amo, ainda bo ta dal e bala ei. Mi di, mi di, ma mi di. Pero mas bin haña sa despues si kiko a pasa presisamente, pero mi no ta. Ya, si, el a pasa kaba. El a pasa, el a pasa kaba. Mi no ta tin ni hard feeling tampoco ku e persona. E persona, toevallig el a fayesé Aña pasado, dos aña pasado na Aruba ei. Pero ya, mi a keda mesun bon kende, nunca mi bisa nada tampoco. No pa tene pabor. Rafi, danki pa ta ku nos awe den Kurason pa Deporte. Pasobra mi ta kere loke a basa pa deporte na Aruba i aki na Kòrsou ta algu grandi, brother. Bon, bon, m'a, m'a, m'a disfruta di lokual m'a hasi. Mi ya, nunca mi no ta papia di kiko m'a hasi. Ya tin un par di record ku mi a pone aki nan ku mi no sa, nan nan lo kibra nan si, mi no sa ki dia si. Pero nan ta ei? Si, nan ta ei, nan ta ei. Pero e ora ki aki nan Kòrsou mi tin den kampeonato lokal, mi sa di lokal so, den par di añanan ku mi aki nan, mi a konekta shen diestres ora. Shen diestres? Si. Nan ta bai kibra e rapi. Mi tin esun di record di un temporada aki nan ku ta dieseis. Tambe? Si. Mi a kohe dies titulo riba teo. Akinanan. Rafi, danki pa tabata ku nos awe den Kurason pa Deporte i televidente invitashon ta pa otro siman pa mas di Kurason pa Deporte. Un presentacion di Banco di Caribe, Romar Trading, Valero Marketing y. E Guardian Group Fatum.